Polos caprichos que podáis ter vos, non nos vamos a pagar. Vimos en son pacífico, educado e exquisitamente. Pedímosche que fagas uso un concello. Que penes al concello a que fagas un concello diante de nós. Diante de nós. Pedímosche. E exigímosche que nos abras as oficinas. Nós temos que comer, Mito. Chegai a un acuerdo. Chegai a un acuerdo. Temos unha reunión ahora co jefe, vámoslle exigir. Porque estamos exigindo a nós que chegueis a un acuerdo. Polas boas ou polas malas. Chegai. Paco sabe que sempre estuve disposto a falar e sempre estivo. Estou máis na vosa posición que na do Sí, xa se vi. Si non abrimos esa máquina, No, é cousa vosa, Nito. Nito, non subes con nos, coño. Non subes con nós. Sodes mi veciño e respecto vos como mesmo. Sabelo perfectamente. Levo desde o 2014 intentando sentarme co señor Romero. Non ha querido nin Chegai a un acuerdo. Ojalá. Sí ou sí, si non vanos a ter aquí todos os días, respetamos a túa mai. Respetamos moito respeto moito a túa mai. Sí, en serio, decídelle ao voso patrón que eu quero sentarme a negociar, que vai sendo hora, en vez de facer todas as payasadas que Nito, faise un concello, non che costa nada. Que queréis facer no concello? Ver, é que se digáis as nosas caras que van a Non, non queremos Claro, claro, díxeno nas nosas caras. Non tédenos que abrir, tédenos que abrir. Como representante do pueblo, estou dicindo que o pueblo non quere que esa empresa cerre, o que non quere tampouco é que esa empresa se ría con o traballo que vos llevamos Nito, exigimos tanto a directiva como a vos que chegues a un acordo. Unha pregunta solo. Estás disposto a sentarte hoy con el patrón a negociar? Entonces hai que conseguir que se sienten los dos hoy a negociar. Desde siempre, ¿Dónde está Daniel? Desde el minuto uno. Daniel. Desde el 2015. Desde el Hai que conseguir unha reunión hoy. Desde el 2015 estoy esperando reunirme con él. Fainos un concello e dicínoslo á cara a esta xente. Estou dicindo a cara. Dale pa fora. Sí, nada, fai un favor. Mira, Nito, en estas son as familias que Conocémonos todos. Nito, estas son as familias que ten que comer, que ten que comer, que están xogando con o noso pan, que estades xogando con o noso pan, que o noso pan e os nosos fillos é sagrado. Nito, chegai a un acuerdo como queiráis, poñemos e non vos Estou dicindo que eu teño toda a disposición de sentarme con este señor e negociar. Está dicindo que comigo non se pode negociar, que eu sempre estuve dispuesto, e o pueblo pode preguntar a cualquier veciño que non deixa de ser unha payasada. Nito, fai unha asamblea hoxe en pleno concello, faino, e dicirnos o pueblo do Trigal e da Compostela que nós non podemos traballar. De todo! Tranquilidade. O pueblo de Portela do Trigal, na miña representación estou dicindo que desde o 2014, 2015 estamos intentando facer un contrato con ese señor e el o único que hemos recibido ha sido paos, expropiacións, Nito, chegai a un acuerdo que sea bo para Falai as con él, partes, falai con él. chegaxe a un acuerdo Eu estou vos dicindo que agora sea que estou bo disposto para a negociar as con él. partes. Que queres que faga? Eu séntome hoxe, Samaio, que veña aquí, negociamos diante de vos, diante, a ver que son esas cantidades exageradas que pedimos que minta con libertad, a ver que é eso que teñen entre mans, que eso es todo mentira, es unha falacia que os ha contado. Vale, unha cousa. Nós sabemos que non preocupa. No, de Albacete non se trata. Eu